Abarikukurira kampuni ya Kinyara Sugar Factory omuri Masindi nibagira ngu ekaba neheereza emishoro ya biriyoni 118 na miriyoni 9 omu mwaka beitu obwahati neheereza gavumenti emishoro ya biriyoni 53 na miriyoni 8 ahabw'enshonga y'abarikwiba ebikwijo byabo ebi barikukoramu shukaari. Our production has gone down and this is reflected in the figures that we even remit to the local government here in Masindi and also in billions of shillings that we give to government every year. There has been a tremendous decline since 2015 when poaching set in and has been on the increase. Where we are heading to, like in the month of December, I believe most of us know that that is the prime moment for the company. Ebi babigambire omu kutongozaho empaka z'okugarukamu ebibuuzo omu beegi b'amashomero ga purayimare agarikushagikwa kampuni omu kigombe kya Kinyara Assisted Primary Schools Association. Abaana baitu begeremu begondeze naitwe nk'abegesa turozere biki ebituheereza abaana bakusobora kuheerezayo bata biki ebibakwasire kandi biki ebibakulema. Abaana batungire okunyumirwa, naitwe abegesa tunyumirwe muno. Twarora ngu abaana obu bakuba nibagarukamu ebikaguzo hali ebintu ebi twabasomeseize, twatunga okusemererwa. Twarora ngu ebi nikitwegesa kandi niturora ngu abaana ebiki ebibakwasire kandi ebiki ebi Twegeseze kale kusoma ebitabo byaitu. Ekindi kikuyamba kupromotinga our talents. Next year's event, we look forward to more schools in Masindi participating. Omwaka gw'e2016, Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akaragiira ngu habeho okwemereza amakampuni okutwara ebikiijo by'amakampuni agandi. Gashakwa Ambrose niwe agaba Katoto.